Ase omuyego yuo mwancho murigereri nigo omoske kirifo manege sairo anyara koba aga gosegeta eganga nekerengereri kia bajumbe yokugenderera gutwara kiganja kia CDF esanyara koba gakomachia igati ya bagavana ase ogotumeka chibesa kiri bakonyora asinjira gitali chia boronge na kuboria igati ya bagavana abo korokia kiri banyaka bagokorera chibesa chibanyaka bakonyora imubataragania banyakoba bakomentwa chibesa boigo nigo moske gisairo anyara koba gakwanira amagenderero na boigo okwanira igoro ya obomo obwo omogusifu na gutumanya murigeto podcast okara naso musangerekano yigabu kugora cyabise cyumugambi asinseme ciga cya Tombe me sub county yiga ya Manga ebunga yiga yabo gututu bwa Masaba aso mujumbe kurasora ngoro yiga moske Clive Mbanigi Sairo agendera gusingira buna ekiganja gya CDF nigo kyagendere ko bagego konya anene asokoro isigo kwamaga changa buna yiga Chisukuru, Chipara amona magendera ndago koronse kiganje kya CDF asaga niri kiganje kigagotanyegerigwa na kubulia abagavana gutigana ekiganje kiga gya NCDF batutingire bina mpaka CDF mwaramba tebete CDF touru gabanae ono inche gabana onenyalibo mutagete nyalibo aye gukeregento toe nyalibo chibesa cheo bisho mugambe toe nyalibo chibesa chokoro sikuru toe nyalibo chibesa chokoro chipara toe nyalibo chibesa che basari igo otwale ngotebya bagavana chibesa chirimoire kara oro kia bana inchingi chakorire kukwana boigoni gaerere buna epara enene kurutinsa muchiri cha Tombe gweka chinsa muchiri ya chanya ikuro nigo yirirege kakubata kana moneki nekikerase ekigambiro ekiagara buna tilibi nebyo otange para eno ya Tombe nya ikuru igilisha sa abage tutu bagachoro murai odabwate mbuche mwamochandire chimbuche chechiro mutu lakini tinkoro sakobarwanira isero nigagendera ko bagakuliranga natsi kunyara ko bagakulemere mu yaye bwekirano eri ko bayikiranira abamenye ko rasinse mekiga cyabo gututu bwa Masaba chihira echabalire tachinga gice campaign chikura cyane enaligeti arabu nande ngabatebi mogonchora ngoche simuli arabu kelinkonyora ninaleta mchana peupe ekerontara nyora ngoko batebi tindanyora erasma kwanza oligyo gotera eryakabere abana bakomanya eryagatatu abangina bagwanje eryakane abagaka bagotugeke omweli wa yemwe nigagendera ko bagakuburigesa kukyo mugusiko museramo nanene asoba choli bole busyo nande taito tutaramo buno mugusi igo mungi gwete tutaramo buno mugusi tinganze tikukwa na mono lakini kwaligere ngaibona ali twarengo kole igo gwake sawa tuombe serikali yetu tuombe viongozi wetu na pia tumuombe Matiang'i kwa sababu moja, na sisi lazima tuwe na msemaji wetu omuntu gutokwanira ekero chikabira chinde chikorangerigu na intuyo itutoko tukorangerigu eginko report rigetasini kya wanjete kya Gatembe kurwa search nseme chiga cha Tombe imeye bunge liga yabo gututu bwa Masaba county ne Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp okara